Hi vaihawmte zong idea hoih sam mang ei, thupi mau te. Zing vaihawmnate ah Pasian mai lungkimpih ngiatna, mai lungkimpihna om lo leh, ei a ngial bek hi in maw. Ei zing vai ngial tawh i matang tung thei om lo in ah, Pasian lungkimna om ngiat nang, mi tampi in suahtakna ngah ngiat nang lungdam ei maw. Lungdam ei, tuni hun nuam pha hong pia Topa tungah lungdamna ko masa ing ei. Hong pai mimal kim, a ngel mimal kim, a vaihawm teng sempo zong Topa in thupha hong pia ta hen aw. Vaihawm siamute Topa in thupha hong pia hen la, hei le tate a kalsei teng mun tuam ngam tuam panin a kalsei teng kaltek tawng in ah, i khua ah Topa in taksa khasa cinate hong damna hong suaksak hen la, a kihen mite hong phel hen la, ei ngelna sangtang zai zong Topa in thupha hong pia ta hen la, mun tuam ngam tuam pan a pai teng sempo zong hun teng a man khit ciangin inn lum lo lum tek Topa in cidam taktekin hong tungsak kim tek ta hen la, hun nuam hong pia ta hen. Lungdam a ngelngel teng sempo Topa in thupha hong pia hen aw, lungdam ei. Ok, mun tuam ngam tuam a om hei le tate i dam kim tek hiam aw? Tuni in ah hei le Homecoming vaihawm makaite inn ah hong pai sei, kimu sei, lungdam ung ei. Puan zong puak in ah kilawm sei mahmah ung ei, hampha kisa ung ei. In ah a kuamah peuh, hih Homecoming ciang khua khat le khua khat, ngam khat le ngam khat zong kihawh zo het lo i hih ciangin ah i khua i tui ah kimuh sawm ngeingai tawng ei. Lawp tak le lungdam takin ah, a kalsei peuhmah passport ahi zong, citizenship a ngah khin khempeuh in ah hanciam bawl in ah khensat in ah i nu i pa tawh i kimuh banah Topa maipha zong khawm ing. Tua ciangin ah ei ngam khat le ngam khat a omte zong i khua i tui ah kimu khawm ngeingai ing, a kihawh khawm i pai. Nam tampi a kisuah khawm sei manin hih pen limtakin ah hanciam bawl in ah, thu ngen in ah Topa in mimal kim a kal kim zongin sum le paite hong sik hen la, khensat zawhna pia ngiat ta hen aw. Kimu khawm ngeingai tawng ei.